Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларын икки сүрүн эбийиэгэ улуус киинигэр Ытык Күөлгэ тутуллар. Ол курдук элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр спортивнай комплекс уонна тыһыынча миэстэлээх аһаҕас стадион үлэтэ төһө хаачыстыбалаахтык барарын государственнай сакаасчыт сулууспата хонтуруоллуур. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ытык Күөл киинигэр Дьэндэ тутуллубут спортивнай комплекс сүрүн үлэтэ түмүктэнэн билигин уотун тардыы, эркин ньуурун көннөрүү, кырааска үлэтэ бара турар. Тутууга бу күҥҥэ 52 киһи үлэлии сылдьар. Манна барыта түөрт улахан саала баар буолуоҕа. Саамай улахан саала иккис мэндиэмэни тилэри ылыаҕа. Нэдиэлэ аайы маннык бэрэбиэркэни ыытар бөлөх үлэ ымпыгар-чымпыгар тиийэ көрөн-истэн көннөрүүлэри киллэрэр, бырайыак төһө тутуһулларын кыраҕытык кэтиир. Дорожканы тэлгиллэр хаалла уонна манна спортивный паркет буолар ортотунан. Биһи учреждениебытынан технологическое оборудование закупайданабыт. Тирдаахпыт биһи бастакы тээскэ ол тирдарын закупайдыбыт. Ну, онно буоллаҕына биһиэхэ Министерство физической культуры и спорта көмөлөһөр Республика Саха-Якутия. Онтон буоллаҕына остальное, остальное технологическое оборудованиеттан биһи учреждениебыт ылар. Бөлөх салгыы оонньууга үгүс киһини үмүөрүһүннэриэхтээх биир бастыҥ тутууну стадиону тиийэн көрдө. Сүрүн түһүмэх былырыын түмүктэнэн, бетон үлэтэ бүппүт, искусственнай от тэлгэммит. Олбохтор олохторун булбуттар, үс тыһыынчаттан икки тыһыынча олорор сир хомуллар оҥоһуулаах. Халлаан сылыйдаҕына эрэһиинэ бүрүөһүнү тэлгиэхтэрэ итиэннэ сүрүн трибуна үрдүн сабыахтара. Уот өттө тардыллан уже бэлэм турар. Вот водоотводной лотоктар бааллар, манна туох канализационный септиктер бааллар, уу туохтур мунньар. Вот. А так ол көрбүт курдук онно ол туохтар таблолар фундаменнар эмиэ оҥоһуллан турар. Факел эмиэ основной конструкцията оҥоһуллан иннэ газовое оборудование туран факела туруохта. Бу икки эбийиэк үлэтин монтажник тутуу тэрилтэтэ ыытар, билиҥҥитэ графиктан хаалыы суох, үлэ этэҥҥэ барар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.